Ok, nos prome invitado, manera nos a anuncia caba, lider di MFK, señor Gerrit Schotte. Bon bini hunto cu nos den e programa. Welcome back. Danki. Bon aña, tur cos bon. Sabiduria dje riba. Señor Schotte, laga mi sali mesora riba e conferencia di prensa nos a transmiti. Mi ta kere esnan cu a siguié of sigui den noticia mes tambe por a haña tur e informacionnan cu na e momento bosnan a suministra, pero entretanto tambe di parti di gobierno di cas di señor Rhuggenaath a contesta bek. Pero laga nos cuminsa toch cortico, un resumen cortico di loke bosnan partido a haña di e documento cu awor aki sea ba hañ'é, a lek, whatever, e ta conoci. Unico cos ainda nos ta pendiente pa wak e veracidad. Anto esey ta prome minister tin cu bisa nos. Pero laga nos bay bek primeramente na e documento. E documentonan. Bon, diferente documento, manera bo mes a bisa con nos oyente relevante, manera Nicole a bisa un rato over di e cranchi di awa. Un ta redu nos ta haci, un ta papia nos ta papia riba otro, ta un realidad cu e documentonan ta aclara nos. Despues di hopi okashon ku atrabes di e proseso demokratiko nos no ta haña e bèrdatnan bisá. Ta frustrante ora ku tin un trabou den un pais, anto tin un propiedat di tan inmenso balor tin ku wòrdu negoshá pa yega na un klaridat pronto, no na momento ku e fecha yega, pero pronto kiko bai sosodé. Anto lamentablemente Den un reunion di Komishon Sentral na novèmber, preguntanan ku a wòrdu hasi ya kaba i ku awor aki dokumentonan ta aklará di otro forma. Señor Rhuggenaath komo Prome Minister enkargá tambe ku e kartera direktamente di Refineria di Kòrsou ta gaña nos den Staten den un Komishon Sentral. E reunion públiko siguiente Preguntanan ta wòrdu hasi, e ta bolbe gaña nos. Anto finalmente den un senior convent sierto preguntanan ku a wòrdu hasi den un setting kaminda e mes ta kuminsá den su presentashon indiká ku e tin e por ta habrí akidanan, e por papia trankilamente pasobra ta un setting sekreto. E no a konta nada sekreto pasobra el a atmití ku tur lokual el a konta nos den senior convent el a papia den rueda di prensa dia dos di yanüari. Pero preguntanan ku a wòrdu si tabata preguntanan klave ku atrobe ta bolbe gaña nos. E dokumentonan ku nos tin awor aki, en parti esunnan ku a bin dilanti i a kaba den e rueda di prensa, un di nan, esun mas importante, ta e State of Work, Scope of Work, di Ernst and Young datá 2 di sèptèmber 2017, ku den dje nos ta lesa ku práktikamente Plan B ta den ehekushon for di na yüni 2017. Asina lié despues di huramentashon di gabinete Rhuggenaath ya kaba gobièrnu a kuminsá brainstorm ku e eksperto. E eksperto ku e ta bisa 2 di yanüari awor mi ta bai buska un eksperto, pa e eksperto awor bai buska kompanianan alternativo. No ta bèrdat. I su defensa den medionan di prensa ta ku Nunka e oferta di Ernst Young esaki no a wòrdu aprobá. Ta un mentira. Ernst Young den e karta di 22 di sèptèmber mes ta atmití ku e kapítulo, anto mi ta sita, On 14 of September 2017, EY received approval approval to start work on workstream 7 ku ta contingency planning. Kiko contingency planning ta? Eigenlijk henter e trayecto di un posibel alternativa. Documentonan cu a sali ayera pasobra na momento cu un primer minister di un pais ta ta gaña nos, poco di CNN a saca e di 2000 engaño di parti presidente Trump pasobra nan a bin ta documenta esaki e ultimo aña di gobernacion di presidente. Nos no, nos no ta hasi esaki aki na medionan di prensa no ta hasié, pero komo miembro di parlamento ku ta puntrando algu spesífiko, un desishon ta tuma lugá djasabra 30 di desèmber den pleno, bo por bisa bispu di aña den kambio, 2 di yanüari tin un rueda di prensa ku bo ta ferwagt ku gobièrnu ta bin ku kosnan konsiso, verídiko, sinseramente, Pa pueblo di Kòrsou i di mes nos ku hopi bia den un rueda di prensa ta haña tende hopi mas ku nos ta tende honestamente bisá den un parlamento, nos ta tuma nota ku ta papia ku awor ta bai over na plan B. No ta bèrdat. Nótulonan di reunionnan di RDK i MDPT di dia 22 di sèptèmber por sierto, ocho or di meinta, ya kaba señor Christian i señor Martina, Gilbert Martina ku ta voorzitter di RDK ta papia den e reunion ei. Ku tin un scope of work, tin un state of work, trahá dor di Ernst Young, pero mas importante ta ku e contingency planning, ku ta e scope of services ku Ernst Young tin ku duna, Ernst Young ta bisa den e oferta di dia 22, ku riba e job ei ya kaba nan a approval. Tin tambe scope of work 5, e fiscal regime, tax design, ku ya kaba via di un kontrakt separá, nan ta trahando kaba riba dje. Ke men, hopi di loke nan tin relatá den dokumento aki ta opdrachtnan ku nan a haña kaba i nan ta trahando riba nan, pero den esun spesífiko plan B, buska alternativa, Ernst Young ta admití ku nan a haña approval kaba. Demas, i dimas bisa, ku ora bo defensa ta un otro engaño, nos komo parlamentarionan serio di frakshon di MFK, ta haña ku si for di un luna i mei pasá, mi ta pidiendo bo inzage den dokumentonan, bo no ta duna kaso, ta awor ku e dokumentonan parsial, e dokumentonan aki a sali na kla den rueda di prensa di anteayera, ayera drenta un karta di parti Staten, finalmente awe dokumentonan, kua dokumentonan nos no sa, di 18 pa 25 di yanüari tin inzage den dokumentonan. Ja, e ta, en todo kaso, no nos bisa si e ta laat òf e ta trempan, e punto ta ku e mentiranan riba e kontestanan, na preguntanan konsiso ku nos a hasi, ya kaba a wòrdu bisá. Kua ta e preguntanan aki, señor Schotten? Nos ta bezig ku Shell sí òf no? E ta bisa no. E no sa mas kon splika kon pa bisa ku e no ta papiando ku Shell. Nos no tin dokumentonan, dus nos no por papia e dokumentonan a yega na nos inbox, loke nos tin si ta bosnan komunikado, kaminda bosnan ta saka partinan, dus mi Kua no por dokumentonan boso papia no di tin? mi. E un scope of Sí, work aki? ami no tin huntu ku mi awor aki pa mi por sita. Pero en todo kaso, ban bèk na e preguntanan si ku señor Schotten ta bisa ku señor Rhuggenaath ta gaña. E kontakto òf ku ya ta den palabrashon òf negosiashon ku Shell. E tempu ei, dus den e reunion, den unda bosnan a hasi e pregunta aki? Den Den Seniorenconvent? No, den Staten. Den Staten. Reunion públiko. Anto, kua otro preguntanan mas ta di preokupashon pa bosnan ku Bon, mi ta kere ora bo ta habri un aña nobo, 2 di yanüari, bo ta komuniká ku awor bo ta bai plan B, ku e desishon ku bo a tuma 30 di desèmber den Konseho di Minister, anto bo ta lesa ku ya kaba plan B ta den ehekushon a traves di scope of work 10 i mi ta sita tambe lokual señor Christian ta bisa ku su opdracht ta, el a wòrdu nombrá 29 di yüni 2017 komo presidente di MTBT team, anto e kapítulo yama contingency planning. Mr. Christian starts by saying that there will be pressure to finish the due diligence. Pressure to get all the necessary information in order to reach a conclusion of whether it's a go or no-go with GZE. But we can't inform the government that it's a no-go without an alternative. Mr. Christian mentions that he has been appointed on 29th of June 2017, and since that day, he started looking for an alternative. He has been given the assignment to work on an alternative. Anto, despues ta relatá tambe nòmber di kompania internashonal ku ya kaba ta buskando kontakto kuné, entre otro Shell. Anto, tin e dokumento ku ta e Ernst Young offer di 2017 ku señora Sharifa Bashir tin for di na momento di rueda di prensa anteayera, dokumentonan ku a yega pa Telegram su inbox. Den dje tin kapítulo 3, ta bisa Netherlands Engagement. Kiko Netherlands Engagement ta? Ku Ernst Young tin ku traha un ongoing document provision di negosiashon di GZE i tambe PDVSA pa gobièrnu hulandes i tambe support Hulanda su gobièrnu den e engagement ku Royal Dutch Shell. Dus, señor Rhuggenaath, gobièrnu di Kòrsou, tin un afspraak ku gobièrnu hulandes, ku gobièrnu hulandes tambe buska Royal Dutch Shell pa engage, anto tin ongoing document provision and Royal Dutch Shell negotiations updates. Ke men, ora bo ta tende promé minister ta bisa ku ya tambe tin un destaho públiko, si Shell gana, despues en ku tende ku ya ta fix na fix, klaro, ta di fix. Shell tin informashon bou di mesa for di aña 2017 ta resibiendo, anto konsekuentemente, si Aramco di Saudi Arabia partisipá, si Sinopec di China partisipá, si Rosneft di Rusia partisipá, nan por gana Shell. Di kon Shell tin Tur informashon bou di man for di 2007, risibiendo bou di struktura di e kapítulo aki ku spesialmente gobièrnu di Kòrsou a duna Ernst Young komo eksperto. Eigenlijk e ta bisa awor ku ta buska eksperto, pero el a engage eksperto, Awor, e den eksperto tur ta esaki, no, ehekutando. señor Schotte, ta duidelijk ku boso ta señalando ku segun boso análisis ku gabinete lo a no papia berdat riba tur lokual a bin ta pasa te awor aki ku futuro di refineria Isla, en todo kaso pa buska un alternativa. Pero kiko berdaderamente, aparte di señalá ku posiblemente no ta papiando berdat, kiko ta boso issue ku nan? Ke kiko pa boso ta zit boso dwars den Bom, henter asuntu? No ta asina Mas ta malu ku ta buskando un plan B? No, ta malu ku bo ta bisa, ku ta ora ku bo ta buskando un plan B, siendo ku e meta di gabinete Rhuggenaath for na momento di huramentashon, ta plan B. Alternativa ta opdracht ku nan a duna. No ta solamente esei, e landsbesluit di señor Christian, di 29 di yüni, tambe ta bis'é het voorbereiden en uitwerken van alternatieve scenario's mocht het traject van Guangdong Zhengrong Energy Co. Ltd. Niet zal leiden tot een verwachte resultaat. Awor, ta bon ku ta pará den un landsbesluit na momento di nombramentu sobre bo tin alternativa, inderdaad, un opshon, ku bo tin un opdracht duna, ku bo tin bai buska un otro ruta si kos bai robes. Pero bo due diligence no ta kla. Bo di, promé bo di, bo no mester di due diligence. Paso Ernst Young a bisa bo ku pa 80% due diligence ta kla, nada robes di Guangdong Zhengrong no bin ariba. P'esei b'a firma e agreement dia 19 di novèmber di 2016. E mesun Ernst Young ku despues si ta produsí due Pero diligence esei ta information Young, ku ta si. Buta ku awor aki bo ta bai over na plan B. Pero na yüni e due diligence no ta kla. E due diligence ta kla na òktober di 2017. Pa por tuma un desishon nobo 30 di desèmber di 2017. Anto, e resultado ku eigenlijk for di na yüni, bo ta trahando riba plan B. I bo ta buskando otro kompania. No. Mi ta bai mas leu. Staten, representante di pueblo di Kòrsou, tin informashon inkorekto. Anto gobièrnu hulandes si tin tur informashon, manera kos ta kana, al pie de la letra. Anto Royal Dutch Shell tambe. No por. Den kualke pais nan lo yama esaki corporate espionage. Dikon? Pasobra ki título bo ta duna Royal Dutch Shell pa e ta informá di lokual ta pasando den un Curaçaose aangelegenheid? Un asuntu interno di Kòrsou. Pasobra refineria ta un asuntu interno di Kòrsou. Anto, bo ta tende minister den Tweede Kamer ta menshoná esaki kada bes ku tin un problema di milieu. Kada bes ta ja, maar het is een Curaçaose aangelegenheid. E ta den kaso aki tambe. Anto, no por ta asina ku e representante di pueblo. E pueblo di Kòrsou, ta riba side path, anto abo ta riba ruta paralelo, ta informando Royal Dutch Shell tur informashon verídiko, korekto, manera ku ta bayendo, pa privilegiá e kompania. Pa e kompania ku no por partisipá den ningun public licitation, e no por partisipá den un openbare aanbesteding, pasobra a keda demostrá ku nan tin informashon bou di man ta risibiendo for di aña 2017. Ke men, e intenshon di parti di gabinete Rhuggenaath no sinsero, ni ku nos, ku tin un funshon públiko, un deber, i nos tin mag di ta ma never bisa orate, no? Ku mi si mi sa ku tin un kranchi di awa ta lek, num valor di 50 mil florin, anto mi ta keda ketu, mi informashon ku esaki ta asina. No por. Bo ta papia i bo tin ku papia. Hulanda bisa ku e ta interesá pasa ta pasando, paso finalmente e kos lo bin kai den su skochi, e ta Si, responsabel. Thomas, nos tambe ta interesá di sa e berdat. Nos no ta sa e berdat. Awor, ok, awor e dokumentonan aki a yega den bo man, a publiká nan, etc. Kòrsou a sabi nan. Next, kiko awor? Paso, kon ku bai binta den parlamento, tin ku atendé ku e dokumento aki i pa ku gobièrnu. Boso bai sigui riba esaki i kon ta bai sigui riba esaki? Frustrante, ora bo sali parlamento, nan ta gaña. Bo ta manda mi parlamento, robe, siendo nos a sali parlamento kaba. Dos reunion over di futuro di refineria i terminal di Bullenbaai. Pero no Den tur dos reunion ta gaña nos. Pero no ta awor aki ku señor Schotte tin e dokumento aki pa yama promé minister lag'é duna kuenta rason. Ki dokumento? Nos a yam'é kaba. Kuminsamentu di aña, frakshon di MFK, Pueblo Soberano, señora Moses, Movimiento Progresivo, a bin ku proposishon, i por firma su un reunion, nos a firma mei, nos a yama reunion públiko. Pero nos a pidi tambe ku nos ke tur dokumento ter inzage promé ku nos bai reunion. Paso tantu ba nos a base di palabra di promé minister señor Eugene Rhuggenaath ku su koalishon, nos sinta den un reunion tende, anto despues a resultá ku dokumento nan ta konta nos ku. A negoshá un fee di 25 mion dòler pa buska un alternativa. Awor nos ta komprendé dikon mester kaba ku GZE su trayekto i buska un otro alternativa. Pasobra. Pero papiando di GZE, Guangdong Zhenrong, esei ta e afkorting ku meneer Schotte ta keda menshoná djis pa nos televidentenan sa. Ki ta bo opinion mes di tur kos ku nos a tende te awor aki Guangdong Zhenrong, awor ku basikamente tin un profil basta duidelijk na nivel mundial tambe di e kompania aki? Bon, nos ta e Na bo úniko. opinion tin ku sigui negoshá ku Guangdong Zhenrong? Nos ta e úniko frakshon ku for di un prinsipio a bisa ku ningun negosiashon pa 20 aña, 30 aña, 40 aña ku refineria ni un terminal di gas ta sosodé porta será manera el a sosodé ku firmamentu di e MOU, Heads of Agreement i tambe e addendum di Heads of Agreement ku a wòrdu firmá sèptèmber 2017. Nos tabata e úniko frakshon ku a bisa ku mester hasi un due diligence. Nan a bisa nos ku no mester hasi un due diligence pasobra Ernst Young a indiká na Prome Minister Ben Whiteman ku pa 80% due diligence ta kla anto no tin nada robes ku Guangdong Zhenrong. Pero awor aki, kiko boso opinion ta? Mi no sa kiko ta Mirando bèrdat. ku nos ta na yanüari Nicole, nos no sa kiko ta 2018. bèrdat. Nos ta warda dokumentonan, nos ta lesando dokumentonan, nos tin mas dokumentonan ku nos tin den nos poder, ku nos ta lesando, nos ta bai verifiká si señor Rhuggenaath tur lokual el a buta ter inzage na Staten awe, dia 25, ta kuadra ku lokual nos tambe tin. Pero no ta señor Pero. Rhuggenaath so, paso òf gabinete Rhuggenaath so, paso ya, ta basta tempu kaba ta foi manera bo mes a bisa gabinete Whiteman, Guangdong Zhenrong ta un presensia na Kòrsou. Bosnan ta sinti ku a hasi sufisiente di parti Staten, bosnan mes tambe inkluso, pa purba saka afó berdaderamente ta ken ta Guangdong Zhenrong te ku nos ta na e punto aki ku ta papiando asina ferviente di un Bon, plan B? Staten no tin un pòchi òf un man ehekutivo ku por laga hasi òndersuk. Esei no ta eksistí den No, no parlamento. ku bo sa mester Esei hasi ta poder òndersuk. ehekutivo tin esei, anto bo ta ferwagt ku ora nan ta bin Sí, parlamento pero duna supos ku awor informashon. aki bosan ta bin ku dokumento, bosan ta kuestioná, bosan ta hasi un konferensia di prensa, bosan hasi sufisiente tempu ei pa bati e alarma ku hey, Nos a nos no puntra tin masha hopi sufisiente. informashon. Nos a pidi pa due diligence. Nan a bisa i nos tin prueba ku señor Rhuggenaath, señor Kenneth Gijsbertha, señora Zita Jesus Leito tur a vota kontra un moshon ku nos a presentá pa hasi un due diligence riba Guangdong Zhengrong. Nan no tabata ke. Nan a bisa nos ku nan tin sufisiente informashon pa nan firma tur e dokumentonan ku nan a firma ku nan. Ya, lamentabel. Awe e bèrdatnan ta ku ta un wega di miyones i miyones di dòler. Pa nan rònt af e proseso ku GZE, Guangdong Zhengrong, Ernst Young lo kobra un bonus di insentivo di un miyon dòler. Pero, si gobièrnu skohe ruta pa buska un alternativa, ku ta esei ta lokual ta indiká na nos for di na yüni, eigenlik bo por bisa e deal ta traha promé ku elekshon. Pasobra un ta eksistí un hende yega promé siman di yüni, anto ya kaba bo por brainstorm riba e temanan aki tan profundo, anto bo ta papiando solamente di alternativa. Si nan haña un alternativa pa gobièrnu di Kòrsou, einan nan ta bai tin un fee di entre 15 pa 25 mion dòler ku ta bai kobra finder's fee i success fee. I manera bo ta weta, ya, den mundu, hende hòmber, un dama bunita por dwing nos hasi mil i un kos for di skema, pero e otro kos ku ta buta hende hasi kos straño ta sèn. Anto den e kaso ki tin un fee hopi grandi, anto mi ke men it's ongoing, eh. Ora señor Prome Minister ta bisa awe ku nan no aprobá, e ta bezig ta pagando Ernst Young e feesnan relatá na lokual tin pará den e scope of work di 22 di sèptèmber. Ke men e ta bisa nan no aprobá, e ta un engaño pasobra Ernst Young mes ta atmití ku el a haña approval kaba pa plan B, contingency planning. Anto di dos, nan ta pagando Ernst Young. Ernst Young tin un team ku a bini na yüni Kòrsou pa duna presentashon di e trabounan ku nan por hasi den e kuadro di lokual gobièrnu di Kòrsou ta pidi. Anto un di e consultantnan pa ora ta kobra 2,5 bia salario mínimo di un trahadó na Kòrsou den un ora, 1742 dòler. Esaki ta feesnan wak den aparato públiko, konforme nos reglanan di kontabilidat, nos consultancy fees, nos no konosé tipo di tarifanan aki. Tin e parti ku bo ta señalá ku, ok, por ta gabinete Rhuggenaath no tabata honesto kisas den henter e trayekto aki. Esei ta un parti. Pero tambe tin e parti ku kon ku para si ta asina i nos tin ku sali punto ku ta asina ku due diligence a revelá ku Guangdong Zhenrong no ta e kompania ideal pa Kòrsou pa un motibu mester traha un alternativa. Dus bo tin e dos partinan ei. Ta robes, ke si nos gewoon bisa sakando afó ta Ernst Young, pero ta robes tambe, segun bosnan, e forma kon ta andando. ku e buskamentu di un alternativa? Pasobra tur kos na mundu ta plaka si. Ke men si bo ke pa un kos pasa rápido, den kaso di Kòrsou no tin hopi tempu, ke bo tin ku yega na un plan B, un lista korto kisas di posibel alternativanan, e ta kosta plaka, den e kaso aki na Ernst and Young, pa yega na algu asina. Esei tambe den boso opinion ta robes ku gobièrnu di Kòrsou a skohe e ruta aki òf kon boso ta kere ku e mester sosodé? Kon ta yega na un plan B e ora? Bo ta bòlta e blachi muchu ye. Mi no ta komprendé kon bo ta firma un dokumento, un kontrato di eksklusividat, anto bo ta kòrta di esun ku bo ta na mesa negoshando kuné di e forma aki. Mi no ta komprendé ku bo ta firma ku si tin un disputa ta bai korte di arbitrahe na London, anto bo ta hasi unilateral lokual bo a hasi dia 30 di desèmber. Wak, bo por bòlta e blachi bai na lokual bo ta papiando aki sin papia e fayo nei ku ta kosta no ami, abo, Glenn Thomas. Manera kranchi di awa ora bo di ami su sèn, Glenn Thomas su sèn, mi tambe su sèn. Bo no por kometé fayonan sin ta, pasobra e úniko hende ku por kometé fayo ta e gobièrnu. Pasobra e desishon aki abo na kas no por tum'é. Ta den Raad van Ministers, den Fort Amsterdam 17 ta tuma e desishonnan aki. Anto e fayo nei ta kosta pueblo sèn. Ora tin situashonnan kaminda abo ta krea breach den kontratonan ku bo mes a firma. Kòrda bon, ta señor Rhuggenaath a firma kambio di addendum heads of agreement sèptèmber. Te el a laga seis kompania di gobièrnu firma un MOU ku Guangdong Zhengrong. Pero for di na yüni bo ta trahando riba un alternativa. Ke men, bo ta breach eksklusividat, bo ta breach tin un disputa, anto bo ta bai unilateral, bai kibra un kontrato, pa despues bo bin bisa, no, mi kibra e kontrato, m'a kita nan eksklusividat. No ta bèrdat. B'a kometé un fayo, bo ta purba herstel, bo ta lat. Anto awor nos ke papia ku, pero no ta malu pa bai over na un plan B, pero warda, henter e proseso ta krea reperkushon p'e pais si. Awor, si di bèrdat tur lokual el a hasi ta klòp pasobra Guangdong Zhengrong no tin e kapasidat, pasobra te ainda úniko hende ku maweta den e último sinku añanan ku a produsí karta ku tin finansiamentu na balor di lokual modernisashon di refineria e proyekto Parek ta bai kosta, te ainda ta e grupo chines. Ami no wet esaki di niun hende, tenzij señor Rhuggenaath tin un documento cu nos no conoce, cu tin otro un grupo cu ya caba a mustra no solamente interes, pero tambe a buta placa tras di locual tin como compromiso pa e proyecto pare. Anto esey no ta existi. Dus, ta en duda cu tur locual a sucede e ultimo seis lunanan di aña 2017, locual nos a haña tende como representante di pueblo den Staten, ta basa riba berdad. Y documentonan no ta nos análisis, no ta nos pensamento. Nos ora bo lesa documento aki, bo ta lesa duidelijk cu Ernst Young mes ta admiti. Nan ta trahando ya caba riba un opdracht di un tax regime plan design. Awor, na mi puntra esaki. Si e no ta plan B, no ta un compania alternativo, anto ta end up cu esaki ta bay south completamente. Anto refineria ta dal su porta na sera. Pakico Ernst Young ta trahando awor aki riba un diseño nobo di un tax regime, tax design pa algo cu por ta aki un aña y mey no ta existi mas? Ta placa tirá afó. Ke men bo mester ta hopi secure den cada un paso y cada opdracht cu bo ta dunando. Ernst Young ta trahando lunas caba riba un tax regime, un tax design nobo, specialmente pa compania cu bin opera terminal di gas y refineria. Pakico? Pasobra ta un boost asina grandi na nos economia, cu nan ta bay traha un zona special di belasting, specialmente pa compania. Kico ta pasa si despues paga 3 miyon dollar na fees di consultant, ta resulta cu everything a bay south, anto no tin ni Guangdong Zhengrong, anto ni tampoco un compania alternativo, anto nos a gasta henter e proceso ey por nada. Bon, e ta robes. Ta asumi, si, no? Si, pero si di forma cu gobierno ta bay te werk, ta dunando mi garantia cu hopi cos ta bay robes. Anto esey ta door di firma acuerdonan na mesa, anto mes ta kibra nan. E ta fout. Bo mester bay, wak, si bo no ke Guangdong Zhengrong, for di na momento cu gabinete Rhuggenaath ta huramenta, mester expresa esaki. Anto nan mester bisa honestamente tende aki, mi tin deseo di cana otro un camino. Anto e deseo cu mi tin ta no cu Guangdong. Mi ke bay busca Petrochina. Acuerdo nan ta pone cu bo no por zomaar hasi esey tampoco. Si. Documento nan ta mustra nos sabe cu nasi lo contrario. No. No. Correcto, pero documento nan ta mustra nos cu tras di cortina awe nasi. Kontrali tòg. Klóusulanan ta buta ku nan no por hasié, pero den sekreto nan a hasiele, anto awor aki, lokual tabata sekreto, Awor ki bin ariba. motivashon un gobièrnu lo tin pa hasi tipo di kosnan asina aki den Mi no sa. sekreto? Bon pregunta pa señor Eugenio Rhuggenaath. Sí, nos lo hasié tambe. I esei ta e Gewoon úniko mi ta pregunta ku puntra señor Charles kiko. Cooper a hasi den e karta ku Pasobra nos a ami manda ta pone anteayer. semper komo pregunta na kualke gabinete ku sinta, ku si ta asina malu nan ta ke pinta nan propio pais ku bo ta bai hasi algu ku ta perhudiká e pais al final. Bo sa Nicole, ami ta wak asina aki. No ta promé bia mi ta huramentá pa e trabou ku mi ta hasi. Mi ta traha duru pa e 8000 florin netto ku mi ta haña tur fin di luna di buk, no opstante ku kos ta bai malu òf bon riba mi kuenta. Ke ta yega pa paga tur e gastunan anto tur e ayudonan ku mi ta hasi den un luna? No. Pero mi ta traha i segun mi nos ta un di e frakshonnan ku dokumento nos no ta laga e papel para riba mesa, nos ta lesa nan, nos ta bin prepará. Bon, esei ta Pero boso trabou, hè? sí, tin hende ta pensa ku esei ta un èkstra, anto No, algu e tin ta ku parti motivá di nan pa trabou nan di hasiel. parlamentario. Tin Nos ta otronan spera ku bosnan ta bin bon i tin otronan dokumentá. ku no ta hasiel. E punto ta pa kua bandera bo ta traha. Pa kua bandera realmente bo ta traha. Anto ami ta skohe pa traha tur dia di nobo pa e bandera blou ku hel, Ku e dos streanan ku ta nifiká i ta simbolisá Kòrsou i Kòrsou Chikí. Esei mi ta hasi tur dia. Aki mi ta haña dokumentá ku Gabinete Rhuggenaath di partido par mas ku pen, ku e 12 miembronan di parlamento den parlamento ku ta sostené nan, ta mas inkliná pa informá verídikamente, ku informashonnan verídiko korekto, Otro gobièrnu? Pasobra ami ta haña sa nada interno di e gobièrnu hulandes. Ami no ta haña briefing di lokual ta sosodiendo den kalke asuntu interno di Hulanda. Pero aki nos tin un gobièrnu ku a duna un opdracht na un consultant pa traha un provishon di un struktura ongoing pa dokumentá un gobièrnu ageno i un kompania den sektor di energia tur informashon over di e proseso. Anto nos ta ekskluí for di e siklo di informashon ei. Wak, e no por. Anto mi trabou tur dia ta ku mi ta lanta i traha pa e patria aki. Dia e patria aki ta bon, dia Kòrsou ta bon, anto mi tin tempu ku mi por yuda un isla ruman. Bo ta haña e tempu i dediká na dje. Tanten ku nos tin asina tantu kos pa resolvé den e pais aki, e tempu ta wòrdu konsumí dor di Awor, Kòrsou señor su Schouten, pa problemanan. nos finalisá, su nos ta papia di dokumento, gabinete, gobièrnu, Rhuggenaath, parlamento, etcetera. E trahadó ku awor aki ta na e boki trabou ei, kiko lo bo san ke bis'é? I ku bo sa mi ke men parlamento, gobièrnu, etcetera, mi sa ku bo no por papia pa gobièrnu, pero e situashon ke ta den awor aki, ku dokumento, ku gabinete, ken a firma, ken a gaña, etcetera, ki ta su futuro? E ta den jeopardy, obviamente. Pasobra ora bo ta mal informá nos, bo ta mal informando nan tambe. Un reunion públiko ta públiko juist pa komunidat di Kòrsou kompleto por tendel. E trahadó den refineria, esun ku indirektamente tin trabou danki na e aktividat ekonómiko ku refineria tin, ku ta suma na un total di kasi 5000, 5500 trahadó, 1500 direkto, 4000, 4500 indirekto. Hasta e señora ku ta bende Johnny Cake ta danki na e refineria den nuebe or, di ocho or i meinta pa 11 or i meinta, tur su Johnny Cakenan na porta di pos sinku a kaba. Danki na refineria. E punto ta ku nan futuro ta na peliger. Dikon? Pasobra simplemente no ta informando lokual realmente ta pasando ku futuro di refineria di Kòrsou i tambe terminal di gas. Informashonnan ku nos tin i ku ta lokual nos ta wòrdu duná di parti di esun ku ta gobernando, anto ankrá den nos areglo di estado, no? Konforme artíkulo 57 di nos areglo di estado, tur pregunta ku mi hasi e minister e mester kontestá mi. Awor e gañá mi, wak, e tin ku sinta riba su blar, pero su blar tin un efekto multiplikadó negativo pa miles i miles di hende. Anto henter un komunidat. Anto esei ta lamentabel. Hopi lamentabel. Anto ku e defensa despues di un dia. Paso, Nicole, Glenn, pueblo di Kòrsou, no ta un análisis di dokumento. Ta lokual tin pará den e dokumentonan. Tin pará den e dokumento. Nan ta fakturando ya kaba pa trabounan hasi di e contingency planning ku ta plan B. Ke no ta no ta MFK ta bisa, ta e dokumentonan ta papia, anto nos a wòrdu mal informá konsekuentemente trahadornan di refineria. Ku bo tin ku plan bo bida, anto nan bida yega na un paro kaba. Pasobra tur instituto finansiero awor aki. Ya a para dunamentu di lening. En todo kaso nan ta mar'é na e 2 aña ku ta keda. Si bo haña un lening awor aki anto bo ta traha na refineria, nan no ta duna bo un lening pa paga obviamente den 10 aña, 5 aña, ni 4 aña, 2 aña. Ke men hipotek di kas nan no ta haña, pasobra niun hende no por paga un kas den 2 aña. Lening di outo, si nan duna bo e mes, ta mará na 2 aña. Kalke fiansa personal ku nan tin mester, Obviamente, pasobra e instituto finansiero tampoko no ta bai kore risiko siendo ku e panorama di kiko ta bin den horizonte atrobe ta pinta skur. Anto e no ta pinta skur pasobra un hende ta hinkando un dede pa brua kos, no. Tur lokual tin riba mesa, si nos por a bin verídiko den e rueda di prensa anteayera, un ta pasobra nos a dal señor Rhuggenaath i e gabinete duro. Aa! No brua e kos ei. Ta pasobra el a hasi sufisiente daño pa awe ta dokumentá ku lokual e ta konta nos no ta klòp ku bèrdat. Pasobra e dokumentonan ki ta eksistí i ta demostrá lo kontrario di lokual e ta dunando nos komo kontesta den Staten, pasobra e ta gañando nos. Ok. Señor Gerrit Schotte, lider di Movimento Futuro Kòrsou, danki awe pa Semper bosnan no. banda di medaya. Danki pa e oportunidat. Nos ta, bo ta semper bon bini kinan, kaminda tòg tin un espasio pa duna un tiki mas splikashon na komunidat i tambe pa nos hasi nos preguntanan. I nos ta keda pendiente tambe pa, klaro, e otro banda di medaya di parti Gabinete Rhuggenaath riba henter e aspekto aki. Masha danki mes. Danki, Semper no. señora Feliz dia. Schotte. I nos tin Ingemar Schoop, informashon.